Jairo de Yaritza y su esencia revela cómo se sintió al ser comparado con Tisac. Sí me afectó. Los miembros de Yaritza y su esencia se convirtieron en blanco de discriminación y violencia digital por confesar lo que no les gusta de México. Yaritza y su esencia se encuentra en uno de los momentos más polémicos de su corta trayectoria. Esto se debe a las declaraciones que hicieron sobre México, donde los integrantes revelaron que no les gustaba la comida o el ruido de la capital. Y es que uno de los principales chistes que surgió en torno a los hermanos versan sobre su color de piel o sus rasgos. Tanto así que a Jairo Martínez lo llegaron a comparar con Tisac, el indio interpretado por Pedro Infante.